Naga Mijam Taruk Kuki-Sing Fazinduna Matam Sangna Tamlaba Matung, Tamtina Hatkiba Adugidamak Soikre Lankre Haina, Kuki-Zo Council na Haidakiba Adu Nagam Hairulub, All Naga Students Association Manipur and some that reject Obagaluna, Naga Taruk Hatpada Janaba Singh, Faduna Jarak Pinaba Dimantaruk Clay. Haukiba May Taraga Hundoida Kuki Militant Singna Kangpopi District K, Lelon Wi-Fi Kuldage, Konsa Kuld Yang Mai, Naga Kulge Pastor Adi Yauna, Nagagi Kunjataruk Fakraba Matung, Tamtina Hatkiba Aduga, Mari Lainana Kuki-Zo Council, KJC Taurakiba Public Apology Adu, All Naga Students Association Manipur and some reject Obagaluna, Naga Singna Mihat Adu Apology Natraga Admission, Taunaba Haikiba Late Amade. Mihat Adugi Justice Public Statement na Mahut Sinbakak Yararoi Haina, Fondurakay. Ansam na Tadorokba Gerald Amagi Matung in a high. Naga Kunja Taruk Faba Amasung Tamtina Hat with the Jenaba Singh Paduna, prosecute Taujiba Fauba, Taudok Asiga Mari Lainana, Torokba Apology Kudimak Yaba Comploy. Taudok Asiga Mari Lainana, Legalgi Oiba Tabak Thoram Singh. Kantok Laga Sandin Sazindun Lali Hiraga Maral Singh Ado, Hector Kokpa Yare Haide. Kuki-Zo Council statement da Kacha Naga Haiba Wahai Season say, Yaba Gamloi Hiraduna and some statement as in a high. Naga Singh Kadem Nabamaonda, Puari the later Wahai Season Aduna. Naga Singh da Amuka Hena Kadem Katai Nabi Tawon Uliba say, Maidagi Haiba Chakmane. And some Gicherol as in a high. Naga Mijam Taruk Adu Paduna Pukraba Matung, Matuk Matuk Kaktuna Hatokibane. Mihat ase Naga Kunja Taruk Adu Kakta da Chataban Nate, Tawong Adu Naga Miyang dignity. Security amasung punna hingminabagi wakalon da chaung singnabani haide. Ngarang thorakiba public apology ga mari lainana ansam na Kuki-Zo Council authority singda tongan wahang kaya hangladuna cherol asina hai. Gadget sina mihat asiga mari lainana thorakiba apology adu mihat pasing adugi maikai da leplaga thorakibra natraga mihat asigi maral sing gadget sina yazare hairibra haibagi chaba clarification ama pigadabane. KJC Haiba Organization Ase Kuki Nomenclature Gate Makada Laiba Community Group Singing Mahut Sinduna Fongurakpada Ayaba People Lake Rabra Haiban Chumbo Wahankaya Amasu Hanglakle. And some the Makatana Hai Kuki-Zo Council Ase Jomi Organization Singna Taseng Kanglabra Amade KJC Nagataru Hatkibaga Mari Lainana Tarokiba Public Apology Asida Yabang Hamgado Ribra Hainasu Hanglakle. May Tarago Hundoida Kangpopi District K Kotland Amasung Kodjem Kol Anigi Marakta. Thadau church leader ahum hatkiba thodok aduda Naga Singha Mari Laina Hanna Bokwanariba Ase Yaningdaba Fondok Laduna and some Richard Asina High. Church leader ahum hatkiba aduda Naga Amata Janakiba Late. Shirak Liba Maral Kudima Yufam Yautbangaktan Amade. Tawong Ase communal tension Hengat Hanaba Sinba Taushal Aman Highness to Highly. Naga Kunja Taruk Tamtina Hatkibagi Tawong Ase State Amasung Center Hakjuna Lauduna Janaba Sing Kudakta. Masak Hangdok Pana Bokanagadabani Amade. United Naga Council na government da tawkiba demand sing thabak oina onthokna bokona gadabani hainasu cherol asina makha tari.